special envoy, ASEAN special envoy he chawnhbiaknak kan nei peng. Ramkip Burma ram he aa khonsanmi pawl chawnhbiaknak kan nei peng. Hiti detail kan chim ahcun a tam tuk lai caah kha nih a langhtermi cu vawlei cungpi nih hin kan ram kong hi kanmah lawng hohmanh nih theih loin kan cawl rua tiah kan ruahmi kha vawleipi nih an kan theihpi, kan innpa ram vialte nih an kan theihpi, UN nih an kan theihpi timi kha Mirang nih solidarity a harsami hna caah a van a sangmi hna caah kan harsatnak a kan theihpitu a kan ruahpitu an um ko ti theih kha hnangam ngai awk nuamh ngai awk si. Sihmanhsehlaw kan biahram ah kan ti cang bantuk khan thlennak taktak cu kanmah kan mipi sinin a ra dingmi a si. Cucaah cun kan ram aa thlen khawhnak ca ding, kan ram ai tunmer khawhnak ca ding ahcun nangmah le keimah kan biapi bik. Thlennak pical taktak ah kan chuahpi khawhnak ca ding ahcun pakhat le pakhat kan sining tein kan i upat thiam a biapi. Pakhat le pakhat kan lung kan i hmuh thiam a biapi. Kan i khah lonak nakin kan i khahnak a tam deuh timi kha hmai ah kan fonter zungzal kha a biapi. Cucaah cun kan ram thlennak taktak, teinak taktak kan hmuh khawhnak ca dingah kanmah cio kan biapi. A bik in hika ah mino cathiam mifim kan in neihmi hna kan in bochan hna. Keimah hi Chin Human Rights Organization timi a rak dirhtu ka si i kum 30 cuka ah cun rian ka ṭuan. Atu cu cuka ah cun ṭuan ti loin rian dang ka ṭuan cang i midang nih an pehzulh. Cu CHRO cu kan rianṭuanmi cu Pathian nih thlaw a chuah i mifim mithiam mino tampi an ṭuan atu ah minung 200 renglo nih rian an ṭuan. Kan miphun sersiamnak ah tunmernak ah tampi Pathian nih a hman tiah thluachuah kan rel. Cu ahcun cu ka experience cu hika mino tlawmpal share kan duh hna. Thil pakhat khat na sia a herhmi hihi cu tuah awk a si ko, hi cu thil ṭha a si ko ti na ruahmi a um si ahcun i awṭawm lo tein i ot, initiate. Don't be afraid to initiate if you have something that you want to do. Nangmah nih na thok hmasa lo ahcun ahohmanh nih an thok lai lo. Nangmah nih na tuah hmasa, nangmah nih na ṭuan hmasa lo cu ahohmanh nih an ṭuan lai lo. Naa thok lio ah na thei dih men lai lo, na thiam dih men lai lo, zeitin thla ka va dongh te lai ti zong na thei men lai lo, naa fiang men lai lo. Sinain just do it, just start. Don't be afraid to initiate. Thil ṭha na thokmi hihi cu a hmaan bak ko, hihi cu a dik bak ko, hihi cu mi caah ka pawng ka kam caah ka miphun caah a ṭhahnem lai ti na ruahmi a si si ahcun inform na pawngkam mi kha chim hna. Cu thil ṭha naa sehchihmi cu chim hna. Na tuahsernak in langhter. Na chimrelnak in langhter. Cun cucu thil ṭha tiah na ruahmi, na chimhmi hna, na tuahsernak in na langhtermi, na chim na relnak in na langhtermi nih cun midang kha inspire a tuah hna lai. Midang inspire na tuah cang hnu hna ahcun mi tampi nih na ruahmi ah khan an rak in ratpi lai i naa ruan lonak hmun in siseh, naa ruahnak hmun in siseh, na theih bal lomi minung hna an si zongah cu thil ṭha naa ruahmi naa sehchihmi na chim na relnak na tuah na sernak na langhtermi nih cun mi thinlung ah rian a ṭuan lai i bawmchantu tampi na hmuh hna lai. Miṭha tampi naa ruah lonak hmun in an rak chuak lai. Na rianṭuannak hmun ah an rak ra lai i zeidah ka tuah khawh ve lai? Kei tah zeitindah kaa tel khawh ning si lai? Tiah an rak ti ko lai. Cuti bantukin nangmah nih initiate na tuah i inform na tuah hna i inspire na tuah khawh hnu hna ahcun UN hmai i na kal zongah ṭihmi na nei ti lai lo. Ralhrang hna hmai in bia nan i ruah zongah nan i chawnh zongah ralṭha tein na dir ngam lai i na ṭhu ngam lai i na miphun nih an herhmi nangmah nih na sia herhmi hihi cu thih phu nun phu a si ko na timi ah khan ralṭha tein na dir lai. UN hmai ah siseh, khuate inn hra inn hlei nga hna hmai ah siseh, na dirhmun aa thleng lai lo. Fek tein na dir ngam lai. Cu bantuk i fek tein na dir cang hnu si ahcun mi nih soiselnak, thangchiatnak, hnulei i dawhnak vialte kha na tei dih lai. Cuti na si hna ahcun UN zong kha na influence lai i US cozah zong kha na influence khawh i Denmark cozah zong kha na influence khawh i khuate i khuasami ruahchannak a nei lomi hna zong kha ruahchannak na pek khawh hna lai i bawmtu a nei lomi hna zong kha aw kan ca biachimtu um hi tah tiah nangmah kha inspire tuahtu na si lai. Cucaah cun keimah le ka rianṭuanpi hawi hna nih 4I tiah kan ti. Initiate, inform, inspire, influence. Cucu I pali cu hika ah a bik in kan mino hna, mifim cathiam hna, tuzan caan ah cah kan duh hna. Don't be afraid to initiate. Start informing your environment about what you really concern. Your action will inspire so many people. Thil ṭha na tuah ahcun mi ṭha tampi an rak ra lai. Cuti mi na inspire hna hnu ahcun policy na influence lai. Atu bantukin US cozah pi nih hei ti bantuk pawl zong kha influence na tuah khawh hna lai. UN Security Council member pawl nih closed door in briefing Kawlram kong rak kan tuah an ti i New York ah ka va kal i ramtang in ka rak ra i cu UN Security Council pawl cu British Embassy nih hot a tuah hna i closed door a si caah cu UN Security Council hmai ril ma le keimah biachim ding cu tiah ka kal hlan ah ka ngaih lah ngai na te an hmai i bia ka chim tikah kaa nuam taktak. Zei ruangah na tuahmi a dik ti naa theih si ahcun na chan chung vialte naa ruahchihmi saduh na thah pengmi na tuah a si cun mah cu nak i a nuammi cu um lo. Cucaah cun tuzan caan ah tutan conference ah ka nau le hna, ka fale hna, thil ṭha ti nan ruahmi kha ṭih hrimhrim hlah u. Chim u, rel u, tuah u. Zeihmanh nih in dawn hna hlah seh. Kum 27 ka si ah ESL ka cawng i English as second language ka cawng i high school ka kai Canada. Hika ah sianginn a kai i zeimaw zeimaw ruangah aa dinmi thil pakhatkhat a tuah i a lung a dongmi nan um sual si ahcun nan lungdong hrimhrim hlah seh. Fimcawn naa timh i sianginn kai naa timh i ka upa deuh cang ka tlai deuh cang rua ti na ruah si ahcun na tlai lo. Kum 20 le kum sarih ah high school ka kai i ka hawile pawl rian an rak ṭuan i hiti chim ṭhan tikah landing late te pawl i uan ding cu um lo natein mi zeimaw caah keimah ka rak cawnmi kha ka chim ṭhan tikah kaa nuam. Denmark, Sweden, Norway ahcun student loan zong cawi haumi nan si lo, harmi nan si lo. Canada le America ahcun student loan cawi chom, restaurant ah rianṭuan bu zong in kan rak kai. Cucaah cun atu initiate ti kan ti tikah thil pakhat khat na lung ah a um pengmi, tuah na rak duh pengmi, na ngamh lomi, naa laklawhmi, ah zeitin thla si hnga na timi kha i laklawh hlah. A donghnak ah initiate, inform, inspire, influence. Thank you very much.